Хьо бакъонна тӀехь мел ву, хьуна дуьхьал болчара новкъарло ма йойла хьуна, уьш мел дукха балахь. Масал даладо вай хьуна. Хьуна хьалха цхьа доккха кӀорга ор ду. Хьуна гагуш, ахь кхайкхар дешнахь, ма гӀахь Ӏалашо бохуш, нахе ахь кхайкхар дешнахь, хьуна хьалха нах оцу ор чу лехаш леш бу-кх бӀеннашкахь, эзаршкахь. Хьо цаьрга кхайкхар деш волушшехь. Ткъа хьекъале хетий хьуна, царна тӀаьхьа а хӀоьттина, леш берш, хӀаллакьхуьлуш берш алсам бу-кх аьлла, царна тӀаьхьа а хӀоьттина, хьо оцу ор чу иккхина валар хьекъале хетий хьуна? Иштта ду хьуна хьан масал. Хьо мел чӀогӀа нах дӀатасарх, хьо мел чӀогӀа цхьаьна висарх, Къуръан-суннат тӀера дӀа ма валалахь. Хьо мел чӀогӀа цхьаьна висарх, кӀарула Ӏаьржачу тун букъа тӀехь, шарула кӀай ша цхьаьна болчу чо санна хьо цхьаьна висахь а, Къуръан-суннат тӀера дӀа ма валалахь. Харцонна тӀехь берш алсам бу, со нахах тарвала везара алий, Къуръан-суннатах дӀа ма валалахь. Ибну Къаййимас аьлла, АллахӀ реза хила цунна: бакъ луьйчаьрца цхьаьна хилалахь, уьш мел кӀезиг балахь. Харц луьйчарна тӀехь ма хӀотталахь, уьш мел алсам балахь. Тахана цхьаболу Къуръан-суннат тӀехь болуш болу нах шаьш тесна бича, я шена дуьхьал болу нах алсам хилча, Къуръан-суннатах боха герга хуьлу. Иштта хила ца веза Къуръан-суннат тӀехь волу стаг. И Къуръан-суннат дӀадирзинчух дӀаверзалахь, и схьадирзинчух схьаверзалахь, хьайн дахар кху дуьнен чу вер дӀаваллалц Къуръан-суннат хилийталахь, хьуна карор дерг и бен дац хьуна.